Suang-songoni nang maddoho ti pertanyaanganon di bagas naganu hinorhon ni ak situasi nang terbaik kita rap maddoho ti pertanyaanganon pukau tama pertanyaan di bagasan bornginon alani martangiang mahita ganu. Amen tapuji matuhata martangiang mahita. Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi perbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Parangehon hamuma natama di Tuhani marguru tu sadok lomo ni rohana mar parbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaon nadinggan. Oloi hamu majahoba marhite-hite lasni roha robe mahamu tujolona marhite olopolop. Haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan jala parasi roha upaserep hami rohanami di jolom jala hupangidohami tuho sailehon asini roham mangguhi rohanami jala sodangi rohanami marhite-hite todim asalam hutinggal hokami nasa dosa nami jala hutangi hokami hatam nabadiai saipaian mahatam di bagasan rohanami asa marparbuena denggak kami hupangi dohami saluhut nai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Epistel di pertanyaan tabornginon imanatar surat di 5 Musa bidu 24 ayat 10 pitu sahat rodi ayat 10 alu. 5 Musa bidu 24 ayat 10 pitu sahar rodi ayat 10 alu rap mahita majaha dang jadi papeolomu uhum tuhalak dagang doho tudak danak nasopot somarama jala dang jadi buatomu ulos ni perempuan nama balu bain sikoram ikon paingotingoton ni roham tahe hatu baddoho najolo di Mesir hape nunga ditobus Jahoba debatap posiani alani ubain hudok koko mangulahon sisongoni ido sahat ni hata ni debata martua do akan atumangihon hata ni debata jalan nau peoksa. Amen.
Asiniroha madihamu dohot dame nasian debata amanta di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas madihita dongan sahapursian di bagasa Tuhata hata ni Tuhata iman tersurat di buku Heber pidu 10 ro ayat sada ro di ayat tulu tabuka bima bibilta songonoma didok desi manoktong maholong niroha didongan unang halang guson hamu partamueon ay marhiti siani hiado ditamuei halak akka suru-suruan so pamotoanna ingot hamuma akkana terhurung songon narap terhurung songoni akkana tumaun na porsuk ay dohamu di bagasan daging ola nido sahne turupukta dongan nani haulongan itu hatta Yesus Kristus di bagasan obason ditugihon hatan itu hatta hita makarikonton ima hubungan maneng jaringan na masih haholongan hubungan na mardongan na mangulu di holong niroha hubungan na marhuria na mangulu di bagasan holong niroha hubungan na marhal keluarga pardongan saripeon na mangulu di bagasan holong niroha dohot di akka na asing dope na sebuhi tabilangi di bagasat partikianon diajak maneng ditugihon hita asa mangulu di bagasan holong niroha tudongan buah harwamo lodang mangulu di bagasan holong niroha ahana masa ahasitaonon mulu sumangulu di bagasan holong niroha tutuna busi saon dongoluna ai uladongan na suriga dui bana mamerengi aha di bahedongan na curiga doi mana mamiringi aha di hata hodongan na curiga do tong ibana mamerengi maneng mangadupi menang ni dokon hatan itu hata do ujilah roh yang ada padamu maneng di tonga-tonga nina humaliangmu alai marhiti-hiti turpukton nang ditugion hita nangking asa padaohon ima rasa-rasa na curiga tudonganna alay manguluma di bagasan holong niroha basa boy curiga halak tuiba na paling kurang mon berhubungan dohok materi keuangan mulai gereja kan di Nakamis misalnya Korama misalnya di punguan akalan asing nai mulungai taringot tu hepeng atik nayan langi benda harai dui curiga nungai tor adong hatana songoni so adong do pepe buktian buido masai ala dang adong holong niroha di bagasan rohana dan adong holong niroha kasih Allah di dalam hatinya
gabe sumanguluma di ibana ima perbui ni holong ni rohai ima aga las ni roha sukacita damai sejahtera doa kalan asing nai. Jadi di Togion mahita ng perjulo di bagasan tikyon asa manguluma di bagasan holong ni roha tudongan. Di dia mamasaw nakama kainang di gereja naking mata bilangi ala na jumonok ima dirti rukun tetangga kan alay adong do irti na mangalangi hasil ni raskin dang irti bigwarni dang rukun tetangga be rukun warga RW puasa iba ini asal rukun wargai alay godang do na menjabat sebagai RW manang na RT tang mian di bana gornay law sarupa mo do jamitan na rimingui walang label walang merek walang goar jalaboy doy masa di halak Kristen doau HKBP doau naraji doau marminggu separtangiang doau alay holan di sebitari hola situasi songoni pernguluan na perwina Daudo sian nani hati dakon nai Daudo sian holong nirohai di ngoluna ido usaha maneng na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus polanro ikoroi bana sian benua gijang marrumah konjolma asa boy hita mangulu di holong ni roha asa boy hita mangulu di holong ni roha nasian ibana unang mahu kolongan tu hepeng di ayat 5 unang marholong ni roha di hepeng pangalaho muna hasabatun hamuma na adong ibana sa diri do mandok sadok naso tadi konoku doho sadok naso paso boku doho artina desi godang mago holong ni roha alane parhepengon naking do godang mago holong ni roha ngali-ngali holong ni rohai alane situasi keuangan di tengah-tengah ni huria di tengah-tengah ni perumah tanggaon budi masa di bagasa trupuk tamu sedung mangulu di bagasan holong ni roha diulahom ma partamueo mertamue ang do istilahnya halak bata ate partikar naso habalunan parsakalan naso karamahiyang karbetehe muse partataring naso aramit top purus ro tamuna maka mololau hita tuhuta molo sodiat tusi taring tusi ay nakotorat tikarni bayonin na habe naso hiano ibelun memang sapi meriba-riba tikarna di si sapi adong isi ating ano ibisiga tutoru na gudangan pasir daki ibelun bodo masay di alak bata alasonya di gunung honaro terus tamuna daki asip di bagasi rame terus alayanong dotong bagas sepanjang tahu pinangarong tamuna arong dui boy dui masa alay di Togion akan mian di bagasan holong ni roha itamue ma donganna itamue ma halak apalagi mahalak naso adong manang di hadihana apalagi mahalak naso adong si panganon na doho agkasinumon na ng parabiton na ditamue may
ima naniarahon ni turpukta di bangga satikyon asa gabe si partamue hita baru hita manamue halak jalabu aro hita itamue yaro hita mertamu yaro hita ditamue halak maneng akka saudarata gudang dona ulo mertamue tu bagas nilongan na alai aladang ibain maneng na kopi masak ibana mulakan dihatai ngailian na yang ngerputi air hangat nah hulitan kan nangau kubiringi habang ngailian minum gebe dihalinol ma pasu-pasui adong dotong mertamue dan ngapolang ilean nang pola liano nina aladang tubuh holong ni roha bahkan orang ibu kado pitui bah siadui do ai tak pola ajak tu jabu ay apalah halai pala hida tak pola masuk macam kamu dah tak pola ina arong dui martamue ala dang adong holong ni roha dang adong tubuh di ibana ima menagihon na di ibana ala dang adong holong ni roha dang adong hubungaku dohotina sa bunga pehamidang to ema isomma di tamue isukuni natai manang isukuna matai sebalikna basarang ajak ko tak itu jabu dang kebeng nih hang bui pamijama nih jadi martamue holan alal mamereng hal-hal hepeng hal-hal uang, hal-hal keuntungan. Tapi marhiti-hiti terputang idokon melonunga tubuh holong ni roha ketamui odo manang nai sepe terbuka ana nang dohonommu anang si pangidommu nasana tolak gogo ku hurupi pehong nenna ima nomor 2 mulu tamui halak ulu dong tepurang tabotoi habi na sinuru ni debata yang manaking itu puktaw naking marhitesia ni hiado ditamui hala akka suru-suruan so pamotoan na boy domasay ibatudu madalan habi paradis pangon padang isibe na tu dia lau habi suruh-suruan na dia batar mamakulingi hita namang iyong musay bagasan trupuknan na patuluhon ima ingot hamuma akan na terhurung songon narap terhurung iba na do si Paulus di Rom doi ate menangislah dengan orang yang menangis bersukacitalah dengan orang yang bersukacita unang las rohani dongan kita tangis manang nasibalikna tangis dongan hita mekelekel dok masih tahun ngapas be na hudok ko ni kan sibulis dui di akka parsaurata sepatama idokon SMS ate senang melihat orang menangis atau susah halala SMS itu tong senang melihat orang senang begitu tong halai marhiti-hiti mah ikon tak ada perhata bahwa orang yang terkurung sarupa do hitai ikon asido roha mamerengi ikon ingoto di ikon urupan dui orang-orang yang terpenjara orang-orang yang tersingkirkan orang-orang yang dibuli ikon urupan di pergoguan asal luar ibana
sian hurungani. Hurungan di banggasan turpuk tahun boido secara fisik di penjara. Alai boido hurungan di banggasan turpuk tahun talihon noaing tu namasan noaing tu ngoluta na terhurung di roha, di pikiran, terpenjara di pikirannya sendiri. Arong do terpasu-pasu, alai gabe terpenjara. Arong do na majalo pasu-pasu ni Tuhani, alai gabe paik goluna. Sehera nadi hurungan ngoluna. Arong masyarakat cerita keluarga na marlas ni roharo ni selilingon. Amat tai nang apalarong karejuna. Walang karejo serabutan do. Inatai utugos karejuna gudang pasarian na sepakak mahalahi etama tatuhor mabah panisuan di dalanin na malalahi tamar pesta nagsay dilas nyari ibeng nang mulorodan nang marmantel pe itu rumah mobil. Alai dung seminggu itu mobilon lama inatay makatahatay dongan na. Kulihat kau mobil baru ya. Iya. Mobil itu siapa yang beli? Uang siapa? Kan suamimu nggak kerjain nak. Ya uang saya lah. Atas nama siapa? Nama suami saya ini. Kok mau kau? Aku matong kan? Dongan naon. Kemarin 2 minggu yang lalu tetangga saya pas seperti kau. Dia perempuan ini istrinya yang beli. Tapi tiba-tiba dia meninggal. Innatung kan. Harwato horo tepu matin. Nang pola 3 minggu nai manang na sebulan nai manguli mo siya matay gabi perempuan nasing ma dongan nama nikmati na Oma terus pikiran na Oma terus iba kasaruhana ijabu pirang iba kuling iba matay itu dalhon nama so iba to amatay ana masa Oma ni butet Serko, enak. Amanai dok nak terpenjara karena berkat Tuhan. Boleh masa. Dicurigai amat tajabuna, dicurigai inat tajabuna di bagasar rohana. Jalan, gabe berefek di tengah-tengah keluarga. Mana dok na terpenjara di dalam jiwa, pikiran, roha. Ala sumian di bagasan holong ni roha. Curiga, mamering naujono tu ibana. Bakadang di bakulingi. Bakadang dihubasi be. Atahin rohana. Si pikiri manaking hata ni dongan nai. Bamulom hati aku tutu. Lau ibana do perupun nas mama make mobilon. Hola ni iba di bagasar pikiran na. Sampai suyu labi ulon na. Sampai marpek pikiran na. Sampai suyu bakulingi. Hola ni bereng amat tanah. Asing-asing terlebak mula. Bah, nongong do harwa, dongan-dongan asing. Nah ini. Kasi songonom mah. Namasa noaing. Jalaboy do
ta'alihon tu aka persoalan na asing. Persoalan na asing unang majo taringok tu arta. Taringok tu roha. Di tonga-tonga ni namar keluarga. Di tonga-tonga ni aka namar maharanggi. Buido mahasay. Kamang kenang namar hula-hula buru pinoy ngulu merbada. Dan hormati be hula-hulana. Buido mahasay. Alania dang tubuh holong ni roha di bagasa rohana. Dang dijakot dope Kristus di bagasa rohana. Horat di KTP do ibana. Ruas ni hakabibi Kristen Protestan. Tidak menghidupi apa artinya pengorbanan Kristus, yaitu menanamkan kasih di dalam hati orang yang percaya. Terpenjara, terhurung, ngoluna alani pangalahona sendiri. Jalan di dokon halak batak mau sisakui sahina. Saya disakui terus. Saya disakui terus. Jadi marhite-hite ma dia tului ingok hamu ma akan terhurung song nerapak terhurung. Artina molo na terhurung sinaking na secara pikiran jiwa di ibana sendiri do kucina. Jadi molo tabereng arok penjara, arok masalah di nguluna dikelilingi permasalahan ibana pihak do sok kucina. Ala yang dibuat yang dibuka. Jadi ini orang-orang yang tidak tahu keluar dari permasalahannya. Di mana do kucinai? Ibuka mak. Dung ibuka ijalo masuara ni toddi ni debata di bagasa rohana. Pasti bermasalahan yang mengelilingi dia selama ini. Sudi akan laumai. Laumai. Jadi mau ada menaing akabahan pikirat nah saya tapi kiri hal-hal yang tidak benar. Alai saya pikir terus mari buka kunci. Miam maho Tuhan di bagasa rohaku buka mah kunci ni rohakon. Miam maho miam mahata media di pergumul hommai di pabuahatan itu hanima. Ho salah do waktu. Dung di bergumul hon di babua nati kos nyodot dong. Jadi tor dini debata mian di bagasan hatana. Dungi ulai mana dengkan. Dengkan na dengkan. Alanido di aka perjamitan nang turputna firman Tuhan mampu mengajar, mampu memberi tahu tentang kebenaran dan ketidakbenaran dan mampu mengarahkan kita untuk melakukan yang benar di hadapan Allah. Nanti kos di hadapan Tuhan. Masalah nasonari tabuka do. Mau adong pergumulan sosinaking. Mau adong masalah sosinaking tabuka do hucinai. Tabuka do penjarai. Unang-unang hitan udah terpenjara nuaing. HP di doko terpekal ingok hamu ma akan terhurung songon narap terhurung ini na. HP kita sendiri terpenjara. Hita pedang tabui tabuka kucina. Nah yang membuka kucini halak. Bagaimana ini? Banai dokon Tuhan Yesus Kristus. Balok di simalulungmu dang di bereko. Ia silba-silba di simalulung ni halak. Diberi koin. Kadang-kadang begitu. Ingin menasihati. Padahal dia masih harus dinasihati. Itu mengalian pikiran. Apa yang mana sih pikiran dobe? Tersogoni mak. Jadi marhiti itu terbukti orang yang sudah mengasihi, orang yang sudah hidup holong ni roha di bagasan rohana. Dia pasti bisa membuka keterpenjaraan orang lain. Baik penjara secara fisik, baik penjara secara non fisik.
pikiran do pergumulan di tengah-tengah ningoluna. Songoni akan haporsuk, manaking akan haporsuki. Mamora, adong do gabe do, alay alarang mian holong ni roha di bagasa rohana, gabe tubuh ma haporsukol. Tubuh ma beda, tubuh ma akan naso di halomohon rohani Tuhan ta. Alay di akan naung manoktong marholong ni roha, di ngoluna, di donganna, pasti do ibana mampu memberi jalan keluar bagi saudaranya, mampu memberi motivasi jalan keluar kepada suaminya, kepada istrinya juga, pada anak-anaknya, bukan malah petaka, marah-marah atau yang lain-lainnya curiga, atau bahkan ada rasa dendam di tengah-tengah di ngoluna daumbe. Alai mangulu ma kerukunan dan horan kerukunan masih jalangan alai rohana pe ikon rukun ma. Kadang-kadang orang Batak kan masih jalangan do. Alai di rohana rohama di parroha ni jalan mainna. Selamat Natal dalai inna alai rohana merbuluh walakum manaiku. Tu ima ala nei bereng perhala du naking hujalang lain na hujalang ngabangi angkurang isi perhala du salpu hodi enak kan ibu itu masai alai diingit ton hatan itu hata solot ton na holong ni rohai na pinatupan Tuhan Yesusi di bagasa roham tubuh ma partamueon tubuh ma mengundang orang bersekutu di tengah-tengah ni ngoluna, mengundang orang bersekutu di tengah-tengah ni parsauranna. Misalnya maka mga kainang betis dagan arong namar sahid ima buru ni amang tambunan enang buru sinega kan. Bisa kita ukur berapakah jemaat Bethesda yang datang menyalam selamat ya udah sembuh. Kita ukur. Tasukna keluarga yang adong do we Bethesda maneng ruas ni juruju mandokon selama ya ngamalum dah mandok buti dah ngadong ngamang orang diwe adunyan ai pengatong las roha ngulu dinan maneng adong mana berduka di tengah-tengah ni ruas ta bape mula tubuh na pasugit saat matuson baliwa songoni dan apalagi pakulingi turut berduka cita laida dah pola songoni bah ngaruhate pola tudungan adu ngaruhate dan aku pakulingi apalagi mapatu pahon ilu manete anang nato habi dak sahabe isi alai di bagasan trupuk tahun didokon akan mangulu di banggasan holong nero nasihat Tuhan tai batu tu tubuh maibana partamueon tubuh madibana paluahon jol mana terhurung paluahon diri nasian keterhurungan keterpenjaraan di tengah-tengah ni ngoluna unang bearong roha maneng na pikiran na picik unang bearong roha-roha nama surah-surah unang bearong roha nama tai dipikiri buhadon waing amat tahun. Dah. Katakan saya mengasihi engkau. Waholong idu ho siat Tuhani. Yes du pikir aku taringot tuho. Manang naaha pe patu paho di tengah-tengah ni ngoluku. Anggau yes du pikir aku mararupun ho. Ini na orang yang sudah menghidupi kasih holong ni roha nasihat Tuhan ta. Dan Tuhan inginkan ini. Sehingga dia datang dari surga mengorbankan dirinya sendiri penebusan untuk menjadi orang Kristen yang hidup di dalam kasih karunia Tuhan holong ni roha tudonganna. Jadi omma gabi renungan di hitan waing buhado hita mardongan sahuria buhado hita mardongan sapunguan
baru kita mardongan di aka permiaman, aka perkerejuan, ikon tubuh ma sian holong ni roha. Amin martangiang mahita. Ali Jehovah debata amanami namar habangsa di Banua Gijang mauliate ma Tuhan nung ngataripar hatam renungan di hame di bagasan borginon gabe husulik kiti hami hadirion nami nah hurang dope maparangehon parangin abadia nasian hoi ima holong ni roha tudongan dongan sahuria dongan sahuta dongan sapunguan doa kadongan di tonga-tonga ni hasiang ano ikon holong mi do hape pakion nami tubuh medisi partamueon dina martamui huju hami maguarmu martangiang pasahaton diri nami tuh pasahaton lasni roha nami tuh dina martamui boy mahami masirarian ati na adong do terhurung rohana nang pedagingna sebibas do mardalane tuaka nahumaliang disimahu atai hami disimahu tarengoti hami adong mahamalumon adong mahaluaon sian hurungani kumudangan do hami na bergumul di tonga-tonga ni ngulu namyon alay yang apalah hupa buah hami na tuhumaliang hami alay tuhoma hupa buah hami hubuka hami ma roha nami asa hatami miat di hami marhiti todim jala mangulama diajari hami jara terpatu pahami ma nauli nadingkan bahasa dia dopamu todimi ma Tuhan na mengajar-ajari hami di tonga-tonga ni ngulu namyon asa toktong hami maparangehon hatam di bagasan partikianon roh hami martangiang tu pakko basior di tonga-tonga ni huriam sian pendita perhalado ruas ni huria doh aga punguan-punguan di huriam anggia mamarsada roha dina masa pandemi saunari alay bui patu pahon aka pangarapotion patu pahon aka nauli na dinggan asa bui diulahoni tu aka ari-ari na mangihut manang tu taon na mangihut simaroam Tuhan parbadiay ma tangyang namyon mariti Jesus Kristus si hokop hami mauliante madiho amen marendehita Pasada marohata martangiang mahita. Ale Tuhan de bata Jehovah na marhabangsa di Banua Gijang tung madok molate doham ale Tuhan disude basa-basa do holong ni roham ima na dile hoko di hami hahi pason jala di joho hami siap bagas nami ganuk marsada-sada boy hami marpungu di bagas munabadion ale Tuhan ima nama begei hatami
nani pasahat ni naposom dibornginon ale Tuhan. Tuhan mauliate ma dihatam naung di pasahat ni naposom Tuhami seanggiat ma boy mia di rohanami jala boy di ulahok kami ganuk marsada-sada di pernguluan nami si ganu pari asa ale Tuhan marhite hatami boy hami marparange na denggan tu sude dongan nami jolma manang na di dia pe hami tarlumo bima di bagasan keluarga nami ale Tuhan. Tuhan debata Jehovah na marhabang sa di benua gijang totong doha kami mangido maliate tuho ale Tuhan mangido hami totong pasu-pasu jala pargogoy ma uluan ni huria nami padita nami dohot keluarga ale Tuhan lehom matotong habisukon rasyakoy asaboy totong mabuan hami ruasna hobar tuloman ni roham jala pargogoy ma keluarga nasida lehon hasihaton ale Tuhan. Tuhan mangido depe hami totong sude perhala duni huria male Tuhan lehon mahahipason lehon gogo dinasida asaboy totong mangula tohonan nani lehon mitu nasida di bagasan huriamon ale Tuhan. Tuhan mangido depe hami totong susude ruas ni huriam na adong di bagas joroon ale Tuhan nang di bagas nasida pe totong maho ale Tuhan na mamasu-masu hami lehon hahipason lehon gogo asaboy hami ale Tuhan mangula si ulaon nami hobar tuloman ni roham. Tuhan mangido depe hami totong tusude uluan ni huriam na maragami ale Tuhan pasu-pasu ma sude ulaon nami totong maho ale Tuhan na mga lehon akka rejeki doho akka padaraman na denggan tu sude ruas ni huriam alai malotung adong pale Tuhan na sodapotan pasu-pasu depe mangidu hami tuho ale Tuhan lehotong pos ni roha dinasida asa unang madele nasida ale Tuhan alai totong mangidu tuho ala sude boy do dipatupaho ale Tuhan. Tuhan mangidu hami totong tu anak ni huriam na dao siak kami na holang siak kami ale Tuhan na di luar ni Pontianakon akan namar sikola ale Tuhan mangidu hami Tuhan asa homa ale Tuhan na madongani mga leon hahipaso di nasida unang loas nasida ale Tuhan dao sianho nang sude keluarga nami pe ale Tuhan na di bona pasonggit mangidu hami Tuhan lehom mahahipason leho pasu-pasu jala pargogoy ma nasida ale Tuhan. Tuhan di bornginon tong depe hami mangido tuho ale Tuhan di program ni huria nami imana neng marulang tahun ale Tuhan mangido hami tuho leho sadani roha di hami ruas Tuhan asaboy dengan merdalan program ni huria ini ima nanayang marulang tahun huria nami di bulan naro ale Tuhan. Tuhan di bornginon mangido depe hami tuaka anak ni huriam namar sikola mulai si anteka sahatu perguruan tinggi ale Tuhan terlumobi di masa pandemi on ale Tuhan lehon matetong hasabaron lehon keseriusan belajar di nasida ale Tuhan asaboy mengikuti pembelajaran nani lehon ni guru manang dosenna ale Tuhan asa makorhon las ni roha terlumobi di natua-tua dohot di keluarga asa totong ale Tuhan leho perbisuki nasida asa unang loas madele nasida alani masa pandemion ale Tuhan. Tuhan mangido depe hami totong di program ni mangido hami Tuhan ima di pemerintah nami na mengatasi pandemi COVID-19 on ale Tuhan totong ma hami mangido tuho pargogoy ma pemerintah nami mulai si tingkat RT sahat tu presiden dohot kabinet na ale Tuhan asa mangula nasida di bagasan hasitongan jalaboy madalaton program ni pemerintah nami dohot dengan asa makorhon hasonangani di negara namion ale Tuhan. Tuhan mangidodo hami totong di ruas ni huriam namar sahid terlumobi ma di anak ni huriam
naung mula sia rumah sakit Ima Clarissa baru tambunan ale Tuhan. Nah di bagasan pemulihan nuaing tung Mas Sailas dorohanami nunga di lehoko hahi pason. Di bahenia le Tuhan totong ma lehon hahi pason jala homa nama pergogoi na tua-tua ni nasida asaboi mengurusi anak kon nami i di bagasan Lasni Roha. Mangido hami totong Tuhan Ima di anak ni Huriamtong tumora baru si hobing nuaing di bagasan parsahiton demam. Totong mahami pasahaton anak ni Huriami tuhole Tuhan pasu-pasu ma ubat nani panganna jala pergogoi ma keluarga asa makorhon hamalumoni asa boy nasida Lasni Roha muse di bahenia le Tuhan manang ahape namasa di ngulu nami totong dohami mangido tuho ale Tuhan homa nama masu-masu hami nang di aka ruas ni huriape na di bagasa parsahito naso hudok kami sada persada nuaing ale Tuhan lehoma totong hahi pason homa le Tuhan nama pergogoi di aka keluarga nama ngurus akan nama sahid asa totong mahoha perusan nami ale Tuhan. Tuhan tunggu dang dosa pangalason nami. Na di perdalanan ni ngulu nami merhite pakatayon nami pangalahon nami mangidu hami sesama ale Tuhan asa udang pangabati aka di pasu-pasum nanang si pasahatom murepe Tuhami. Tuhan diborngino di neneng mula pihami tu bagas nami ganuk bersada-sada. Tuhodo pasaton nami daging doktor dinami asa homale Tuhan nama dongani hami. Tuhan kupasahat kami matang yang namion holam marhite Yesus Kristus si palua hami. Moliati madiho. Amen. Tuhan debata Jahoba para sirohana sumurung na utadahami di bagasan gorni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami marulahulak hami ali Tuhan pasahaton hamaulatian ni rohanami todopanmu lalahami doa si roham do dengan ibasam na saya toktong mengaramoti hami di luas hami tutu ali Tuhan marpungu di bagas coromon tukpe ali Tuhan dang sadia hami di bagas coromon nuaeng dinamang huton pertangyangan alaina pos dorohanami akadongan nami na di bagas nasida ben nasida mangi huton pertangyangan ni jala di bagasan asin roham marhahi pason nasida ali Tuhan ale Tuhan di bata nunga betutu di patol hasna posomi tuhami barita naulii ima holong nasian hoi anggiat matutu holongi toktong mian diganup hami marsada-sada jala hupatuduho kami holong nasian hoi Tuhan tuak kadongan nami manang naise ale Tuhan huha holongi hami manasida ala nang perjolo ho makaholongi hami ale Tuhan. Tuhan urupi mahami tutu lao manguhirhon holongmi di bagasan rohanami. Tung aha penahwalami hami di bagasan ngulu nami. Unang matutu
setorusi di bagasan pikiran nami, molo nang hupa buah hami itu adopanmu. Jalan napos marohanami, songenang pinatolhas ni naposomi ali Tuhan, hubuat tami matutu kucinai, jala hubuka hami mai sian rohanami, asa bulus rohanami ali Tuhan, nahoma mangula marhite todim na badiay di bagasan rohanami, malua mahami tutusian akka pergumulan nami, ala nang huboto hami, hodo mangaliho dalan ali Tuhan, di bagasan ngulu nami, lau manghuton ho di bagasan hasitongani. Ali Tuhan di bagasan tikyon, upasat hami mato depan munabadei, saluhutna akka ruas ni huriami, manang nadidia pe nasida, manang dia kaulon nasida be, mang nadidia pe ali Tuhan, dia keparserakan nang di luar ni Pontianakon ali Tuhan, tuhoma upasat tami daging nang todinasida, jala toktong Tuhan lehon rohana masihol, dinalau UBG hatam nabadiai, jala mangulamai di bagasan rohan nang pikiran nasida, jala pasol hoto dir nasida tua depan munabadiai. Ali Tuhan mengidohami asa pasu-pasumu masudena akan nyulani tangan nami. Di dia pehami maringanan nyulani pikiran nami piale Tuhan. Jala ajar-ajari hami lau mamake pasu-pasumi di bagasan ngulu nami. Lau pasahaton hamau liatan ni rohanami tu ada pamnabadei, jala hupake hami matutui lau pasangapon goarmu, nang diaka yanakon na pinalumehonmu tu ganup hami, ajari hami ali Tuhan, lau mabuan nasida tu dalan lomo ni roham, jabe akka anak nahasea nasida ali Tuhan, jala toktong nasida gabe halomoan diadopanmu, ali Tuhan di bagasan tikyon, marlas ni roha dohami UBG barita nasian pamareta nami alanunga humurang ali Tuhan pakorhon ni COVID-19 siai di bagasan parnguluan nami alai toktong dohami mangido Tuhan tu depanmu selehon maroha na patuh tu sude hami akabangso asa toktong hami Tuhan majamoton hahi pason nami mangihuton protokol kesehatan ali Tuhan nakpe nungalam moru nian akapakorhon ni kopiti ale Tuhan alai toktong rohami mangido asa unang benian mula kulaki di bagasan parnguluan nami jalaboy ma Tuhan sisi isian ngulu nami saluhutna mulotu ngadong dopesian hami tutu naso dapat vaksin homa tutu patuduho dalan tunasida jala unang luas nasida mabiar le Tuhan lau manghihuton vaksinasi asa anggiat Tuhan mardamesona kami di bagasan ulu nami dinalau mangula kasilon nami terlumo bimali Tuhan dinama muji pasangap hohami ali Tuhan di bagasan tikyon toktong do bonon nami yakkayanakon ni huriam molotung nasida di bagasan persikolaan toktong lehot todim nabadiai dinalau mengajari nasida tungakaha pe cita-citanya kaya nakon nami ale Tuhan hupasat hami matu depanmu nabadiai homa na mangula na mangurupi nasida asanggia Tuhan marhapistaran nasida di bagasan akka persikolan nasida jala tercapai cita-cita nasida ale Tuhan di bagasan asidot holong ni roham nang yanakon nami peli Tuhan na di bagasan na manghuton akka tes nila mangelului akka ulaon di bagasan tikyon ale Tuhan homa na mangula toktong di bagasan rohan ng pikiran nasida asa homa toktong di andalhon nasida unak kolan pikiran nasida lehon mabisuk utapistaran nasien hoyele Tuhan jalaboy nasida madapot ulaw ni di bagasan asidot holong ni roham molok kaya nakon nami peli Tuhan molotung ngatuk umur nasida lamar hasotan Tuhan asiroham patuduhon mak kasirokap dito di nasida jala lamar las roham atutua kena tua-tua majalo asiroham terlumowi mak ya nakon nami ale Tuhan
Ali Tuhan naksongoni akayana konami nunga marhasohotan yan alay dang raadong do pinatutu si akayana kon na lumehon mutuna sida alay na postero hanami ali Tuhan hodo na muka parsarapyan na sida na patuduhonom mo do ali Tuhan na pasahatom mo do tunasida ali Tuhan ditiki halehetan na ali Tuhan bagasa tikyope mangidohami Tuhan diakan na tua-tua suami istri ali Tuhan senggiat ma sisada roha nasida ali Tuhan di bagas nasida be dinalau pature-ture anak kon nasida jala toktong nasida Tuhan marhabiara tuho mangihuton ho di bagasan dalam munabadiai Tuhan naksongoni akana tua-tua nami pele Tuhan nung akalanjut umur mang nadidia penasida ali Tuhan molo tung hurang hipas nasida ali Tuhan unang ma gale akapartodion nasida nakpe hurang hipas di perdagingon toktong maho di tiop nasida ola tuhoma nasida ali Tuhan pasahaton ngulu nasida asa homa toktong na mangaramoti ali Tuhan nakay anak kon nasida peli Tuhan di bagasan holong nasian hoima di nalaw mangaradoti akan na tua-tua nami ali Tuhan naksongoni tahe di nama jaga lingkungan namion ali Tuhan ima di keamanan nami ali Tuhan tuhodo pasaton nami asasai di bagasan hahipason Tuhan ibana dinalau majaga lingkungan ni huria namion jala toktong ibana jamot Tuhan diaka ulaon na naksong ni keluarga na pe homa toktong nama masu-masu naksong ni Tuhan lingkungan namion pasat kami matu depanmu naksude akka tetangga nami asanggia nasida Tuhan di bagasan dame dohot lasni roha di bagasan parngulon nasida ali Tuhan di bagasan borongin nahulumon Tuhan neng istirahat mahami tuhodo pasaton nami daging dohoto di nami asahoma namangingani hami ali Tuhan nama dongani hami jala di manogot niari boy hami dungo di bagasan hahipason mangduti akaulon namin na maragami ng pinasahat mi tuhami ali Tuhan Tuhan o matangyang pangiduan nami na upasahat hami holam marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen. Asine rohan puji Allah manusia ipahe aso aku gabiso ranganmu dengan aku rohanami toni mema gohi Akidogo ngolunami gabeo maulami Salamuti marohaku asabu gohanua Saima pama pasu-pasu namarhi Eseana enganamu rohanami konlimema yohi akido ngolunami kabeola ulami tatangya koma peliata ali debata amanami na di banua gijang oro-aroruan ni salut silihun-lihun na dinggan donasa ulibasa na mauliutus upasat tami masen lahom itu hame pilihan nami tuhom sejalo may gabi uwa na husus di julom pasu-pasu may jalaramoti asaw parahasyang hame pilihanon pati bulhon harjom itong-atongan ni huriam doho di portibion buhay marohan marhiti-hiti to dim asalam tadahami gudang ni silihol-lihom itu hami
Asalam girgir hami mandok mauliati Tuhan, marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rab kita mangidu di tangiang aliyama nami. Aliyama nami na di Banua Gijang. Pinlubadia mangkuarmu. Saya Roma harajaumu. Sesaut malamaroham di botongon sanumana Gijang. Leo matuhami serohang uluan siapari. Sesama dosa nami son panesa nami. Hidusa di dungan namar dosa tuhami. Unang hami tugiutu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay horona punah harajaon. Do dagugoon. Rodi hasangapon sa leleng nileleng na. Amen. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot holong ni rohani debata amanta. Do parsauran ni todi perbadia mana mangaramoti. Dohot na masu hamu sa luhut na.